arkadan itişli BMW araçlarda gaza yüklendiğimde ya da yokuş yukarı çıkarken yüklendiğimde el frenin altından kütür kütür takır takır ses geliyor, şikayeti oluyor müşterilerimizde genelde. Şu şaftın orta askısı. Normalde bu burada sabit şekilde durması gerekiyor. Yukarıya doğru bağlı civatalarla buradaki vibrasyonu ve sallantıyı alıyor. Yırtıldığı zaman, koptuğu zaman ya da lastik bozulduğu zaman, sertleştiği zaman kopuyor. Bu da o demin bahsettiğim şikayete sebep oluyor.